Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. Jadi hari ini kita mempraktekkan bagaimana cara memotong atau mengangkat sebuah MP3 atau membuat sebuah ringtone dalam HP kalian. Tapi jangan lupa sebelum kalian mempraktekannya, jangan lupa untuk like dan subscribe video ini, oke? Nah, kita lanjut aja. Sebelum kalian masuk aplikasinya, jangan lupa kalian download dulu aplikasinya di Play Store ya. Kita langsung aja ke aplikasi ini. Nah, seperti ini guys. Kalau sudah seperti ini, kita lihat dulu. Ini ada tulisan cut song or music ya. Kita langsung ke sini, kita klik, terus kita pilih musik yang mana yang kita mau cut. Contohnya musik ini ya. Nah, di sini ada dua. Sebenarnya sih bukan tombol sih guys. Ini apa ya? Ya terserah lah, pokoknya seperti ini. Saya bilang tombol aja ya. Nah, jadi kita bisa geser kanan, bisa geser ke kiri. Kalau kalian ngerasa sudah pas untuk di-cut lagunya, kalian bisa ukur aja ya. Terus kalian play dulu kalau sudah ngerasa oke. Jadi kita play dulu ya. Contohnya seperti ini guys. Kalau ngerasa masih kurang pas, kalian bisa stop dulu, terus kalian geser lagi. Oke, mudah aja kan guys. Kita pause lagi, terus kita save. Klik kanan di ujung sini ya, kita save. Terus ada tulisannya ringtone seperti ini, musik alarm, notification ya. Kita klik ringtone aja, save. Terus apakah video ini ingin kalian jadikan sebuah ringtone? Kalau tidak, kalian langsung close aja. Klik close. Maaf ya guys, banyak iklannya nih. Nah, terus videonya tadi kemana? Videonya sudah tersimpan di save ringtone. Nah, sudah ada di sini guys ya. Nah, tinggal kalian gunakan. Dan ini MP3 ini atau jadikan sudah ringtone ini, kalian bisa edit, save as, atau di share atau di delete kalau misalnya kalian nggak suka gitu ya. Oke, seperti itu aja guys, mudah kan? Nah, kalau kalian suka video ini, jangan lupa kembali saya ingatkan, like and subscribe video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.